Tigayon nga ginpasarhan kang munisipyo kang banwa kang San Jose ang kontrobersyal nga babuyan sa Barangay Cansadan, Tubudan, kang naligad nga Huwebes nga adlaw. Ginpamunuan ni Municipal Administrator Florante Moscoso kag Legal Officer Pipin Joey Marfil ang pagkandado sa gawang kang nasambitan nga babuyan kag pagbutang kang darwa nga mga billboards nga nagapatimaan nga gindeklara kang munisipyo ang pagpauntat run kang operasyon kang babuyan. Nag-asister man ang San Jose PNP sa pagpamuno ni Chief Inspector Gilbert Guerrero sa pagtugro seguridad. Ang sambitan nga babuyan, ginapanag-iyahan ni Mr. Joseph Arangote, nga gintukod pa kang 2005. Amo dya ang reklamo kang mga pumuluyo bangod sa baho nga ginatuga sa palibot kag marapit pa dya sa sangka eskwelahan. Ginklaro ni Moscoso kon ano ang basihan kang pagpasara kang nasambitan nga babuyan. Anda, ano, incomplete ang anda documents. So, tungod sa, ano, sa Municipal Ordinance Number 1 kang 2003 pa dya, Municipal Tax Ordinance, nga kinahanglan ma-comply anay ang mga requirements before ang mayor mag-issue ka permit. Then, wara matuman ni mayor mag-issue ka permit, tungod nga kulang ang mga requirements nila. Ang babuyan nagasagod kang 500 ka mga baboy, apisar dya ginpauntat run kang munisipyo bangod sa kakulangan kang mga rekisito legal sa pagpatindog kag pag-operar kang sangka negosyo. Ti kon turukun natun, ti natural baboy dya, mabaho gid tana dya, indi natun mapunggan tana ra, no? Kag sa karakuan, natural, ang tawag na, ang usbong na bala, indi natun mapunggan. Kag ti ang kuan na kara, kon ang epekto na, bali nga, ti kag rapit sa eskwelahan, kag daw sentro man sa barangay gid, ti amo ra nga mabatyagan gid tana kang mga pumuluyo nga kon magdapya ang hangin, nagagwa gid man ang baho, indi natun maibitara. Para sa Ko Patrol, Hernan Baldomero.